ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯤ 13 August 하이버시 करिनो इको में आना मशीन नुमित असिबो मरे पकनिंग बसिंग नुमित हायर इको ने खंगनै अदुगा स्टेट के थाकता हायर नुमित असि इको ऑब्जर्व तोवी मशीन तब इको 13 August हाइबसि मपुंग ओइना मसि नुंगि ओइ वखलो न्यारगा करिनि हाइदन ओजाना एक्सप्लेन तोवी 13 August से कोई 1891 August 13 से कोई मेटे ये थाबान दी थावान की तरानी पानबा अदुगा सगोन से नुमित ताई अपुंगोइना 13 August Patriotic Day ना लौरिसी अकोगी लिसिंग अम चनिपान मौद्रा माथोगी ब्रिटिश का मणिपुर का सोंगा किबा एंग्लो मणिपुर वार दुना मरम मोरकांदा ब्रिटिश ना सथा किबा स्पेशल ट्रिब्यूनल नमगी ट्रायल दुना अकोगी ब्रिटिश की महारानी की मतकता लान होबा अरुगा ब्रिटिश ऑफिसर सिंह हाथ पर मरी लेना अकोगी अथवा सिंह से ट्रायल तोबा अरुदा मपुंग मणिपुर की अथव मंगा फासी तौबगी राय ताखिबने अदुगा राय सिंह अदु तोंगान तोंगान नुमिसिंग ताराकांदा अगस्त की तांग 13 की पुंग मंगा नुंदांग वायरंगी पुंग मंगा सिदा अखोगी फायदा पुंगदा बेटी कैंडरजिट अमदि तंगल जननबु फिंगौ सेपा इमा इबेल लिसिंग निपान मुकी ममांगदा मतमदुगी ब्रिटिश की लेंगा की सिपाहीना योमबा अखोगी फायदा पुंगी अखोय योम फमदा फासी तौकिबा अखोगी इमा इबेन सुगी सिंगदुगी मित्तगी मिलु पिरांग अतत अखम लेतना ताकिबा यामना पुंगिंग दा ममालाबागी कथोखिबा मणिपुर की निंका तंबगी सक्तम ममंगा नो होनाबदा अदुम दुमिदा मा कंगने नाइना हामबदा माइना थमजगे ओजाना होजे हाब वहौदोइना थमबिरिबो वाफम सिदा मखा चथजर पॉइंट ओजाना ngachai the impress of British India ga aikoki Manipur ki miyoi kharga ki marakta leiriba trial siki trial sida makoi manga amadi sibagi dan dibi hi wafam pan biri makoi manga si Pukamong Kazao Rike Niranjan Subedar Adagi Tangal General British candidate Sirainaga Moji British ki Sagil Wayel Tuna Wayel Je Makalani Tona Tawe Ningtong Wasasing in a special tribunal Ama Semakanda Wayan Zatabane Duga Ataising Tuna koi political agenda litta wakanda semba tribunal amana tawone aduga pukambam ka zawdi Mr. Grimutu mana ta na thelaga hatpani adugi mari lena me gi tang kun ga mari 1891 da ma koi gi farsi tawaga hatpagi danji je phangre Niranjan Subedar 8 June 1891 da aduga August ki tang 13 ngasi makinu misidana अखोगी अथौबा इपु थांगाल अमदि ब्रिटिश कंडजनी अदुगा अक्टोबर की तांग 13 1891 जे अखोगी नागा सिंगी मरकता अखोगी सिराई नागा सिराई थांगाल जाति द पोकपा मयांग खांगदगी सि अखोई मोय मंगा सि पासी तौबगी राय अदु द कना तौगिबने अदुगा तसेंग मक्किदि पासी तौबगी राय असि अखोगी रेकॉर्ड की मतुंग इनदि मखोई मंगा खतनते मैं फांसी तौबगी राय तारिस मपुंग ओइना महाराज कुलचंद्र महारानी की मथक लान होबगी दमकता मा सिबई दंदी पीबनी जुबराज टिकेंद्रजीसु सागी मंगोन सिजु महाराजे महारानी की मथक लान होबा ब्रिटिश ऑफिसर सिंह हाटपा द इंजन बनुपाने मासी दंदी पीबा सिबगी अंगौ सना सेनापति सु महारानी की मथक लान होबा अरुगा चीफ कमिश्नर यावना ऑफिसर सिंह हाटपा द इंजन बगी दंजीरा माजु सिबगी दंदी पीबनी Tanggal General Chief Commissioner Yauna Operating Hap Engine Bagidamota Mazudanji Pibani Pukamong Kazao Grimwood Hatpagi Maranda Sibidanji Pibani Rege Mastam Samu Songtan Nilamani Ayapur Anisu Maranigi Matatalan Hoba Aduga Mi Hatri Engine Bagimaranda Danji Pibani Songtamia Niranjan Subedar Anisu Maranigi Matatalan Hobi Damota Sibi Sera Pibani Aru Singh Abung Jawi and Koiba Hidam Saubi Laisam Kamba Mayang Dojo Nepam Noni Nongtobom Trilok Sagon Semdana Komdram Guna Hyman Singse Siju Chief Commissioner Hatpagi Maranda Akogi Sibi Serak Pibani Aruga Lokendra Bezi Singh Wankairakpa
मागिना महारानी मथक्ता लान होबगी तमक्ता मासी लोय थाबा अदुगा मागी मरन मतुन मत्पा सी अहमदा मोगी ट्रिब्यूनल हाई कोर्ट सिना ब्राइ पीबने अदो कोना दंगदा मसिगी कोर्ट की जजमेंट से अमु नमु हना खनारा कांदा करी तारागे है मतमदा अखोई टिकेंद्रजीत बीर सिंह सेनापति से मागी कनोसिना फांसी तौबगी अदुम राइतु लौरा कांदा साइगी लेमोरिबा मयामदो कुलचंद्र महाराज कुलचंद्र यावना मियो कुनगा हुंदोइसे अमु अंडमान निकोबारदा लोय थाबा अदा सिदा मरुइना लीड तौरिबा कांबु सिंगसे महाराज कुलचंद्र अदगी अंगौसना अदगी चोंगधामिया आया पुरेन मेजर हाइबना सिंग बखरा फम वांगना पाइबा मी सिंगसे अदे वांखै राखपा बिरजित सिंह वांखै अको मोइसिना अमुक मागी मरन मतुम जम मतपा अदुगा अंडमान निकोबार की माउंट एरिया हाइरिबा मफमसिदा मोइसे लोय थाबने अदुगा नवेम्बर की तांग कुनगा हुमदोइसिदा मोइसे अंडमान निकोबार की आइलैंड से थुंगा कांदा मोइ थमने अदो सिंगी मतंगसिदा अखोगी सिदगिसु अखोगी सीएसओ सिंग मयामसु चलेको सिदा कंफ्यूज चटपा एरिया अमा लई अखोगी अंडमान निकोबार थाग्रे हाइबदुदा अखोइना अंडमान निकोबार की सेलुलर जेल कलापाली हाइजु खंगनाबा सिगी जेल से लैगियाने ता खनबा यावे अदो कलापानी हाइबा जेल सिटी 1901 अदाइदा साबा होरकांदा याम तपना लोइसनबने हाइतारेको अदुगा अखोगी लैबा निंथौ मचा अमदी अखोगी अथौबसिंग सिटी मोय मफमदुदा युम अमा फजना सारकांदा अदमाइना लैबने हाइबगी पोट लै जेल दा लैखिदे जेल दा लैके ओके मोय की मतंग सिमा खिदंग तपना ला कांदा हानगी 1891 की रिवोल्ट अमगी मखा पोनबा मागी सब्सिक्वेंट कंसीक्वेंस मयाम दुगी मरकता हौजिकी इपु थंगाल अमदी ब्रिटिश एनर्जी से मोइसे हेंग तोबगी तंजा से लाकदोरिनी सि लाक्तिंग ममांगदा ngसागी थोखरबे थौदोकसे 1891 की ममांगदा खोइना पाजबा historical literature mayam jida di British ka Manipur ke se yamna nuksi jana ba maruk mapang moina amaga amaka ikai kumnaba even British ke expedition sing the Manipuri ki ningthau macha sing setaga lal yaur including British energy phaw yaur adukum gi wari mayam Manipur ki lami mayam moina matheng pang gi wakham mayam ma yauri aduga masidagi kamaina British ka maruk mapang moina leramba even British ki political agent phaw Manipur ta leiyaga ko yamna diplomatic relation ama yam fazaba relation ama leina karamaina sigi turn of events kamai la sigi po sigi matang da ko aina khwai yana bada in thamjaning ba wafum umdi kana gumona akogi Manipur da political agent thammi agent leire ana political agent ama leiramnina akoi se British ki hana dagi makha pon bagi mong da leirakpa jati mara kan khan ba syo ko adu nati tasengna harabadi hoji international norms da अखोगी एम्बेसी थम्ब जनै को लेबा खुदिमक पाकिस्तान का इंडिया का यानागेरा यानोरा चाइना का यानागे यानोरा मागी एम्बेसी सिंग लोय थम्मे हाइतारे को तमाइन तौदना ब्रिटिश ना लेबा मफम सिंग ज मोगी पॉलिटिकल एजेंट ना मम थम्बा हाइबसे मोगी मतम दुगी लेना तुगी सनाबी नि अमनि हाइतारे अरगे अनि सुबदा मसै रिलेशनशिप से कराइ दिगी चेंजेस अमा लागनो हाइबा तारगदी अखोगी एंग्लो बर्मिस वार से थोक्टिंगी ममांग सिदा मणिपुर से इम्पोर्टेंट जोइरमे मणिपुर की मतेंग लौद्रगदी ब्रिटिश चंगजन मंगमदबा और मागी करी हाइतारे मागी इंटेलिजेंस की पोता मणिपुर की हेल्प लोनिंग बगी पोत याम लेरमे करी मरम गिना हाइबा मतमदा ब्रह्मागा मणिपुर से पुवारी की तंका क्यादा अखोगी तोंगा निंथौसिंग की मतमदा लान अदुम तोइने सोंनारे हाइतारे को तोइने सोंनापना मरम मोइकांदा आवागा मैतै की मरकता नक्सु नगनै अदुगा नक्सु नगनदे अमरोंदको अदुगा अनिसिगी मरकता लान की टेक्टिक्स से समटाइम्स खंगनबसु याव अदुगी पोतो खंगनबदुना मरम मोइकांदा एंग्लो बर्मिस वार से मसिगी वार से मतेंग पांगनबुगी दमकता चंद्रकिति महाराष्ट्र सु ब्रिटिश ना याना डिप्लोमेसी तवे हाइतारेको अदु मणिपुर की मतेंगदगी मणिपुर की लामिसिंग की मतेंगदगी एंग्लो बर्मिस वार से तौरे बर्मिस नंग ब्रिटिश नंगम आफ्टर ब्रिटिश ना ब्रह्मा से पुल पाइसिलब मधुंगदि मणिपुर से इंपोर्टेंस ओरक्त्रे मरमदि मणिपुर यावदरसु आई यारे हाइबगी पोरा म लाए लाबनिना अदुगी पोतम लाइग्रे सेकेंड लम लोइनमक्ति लौसनग्र कांदा मणिपुर अमसुम
amta chatke amta tauge haiba pot khudimo sum permission lo je amu British ki lengat ki makata pamak tabu yore hai tai ko akoi ji sum moi da haija ga driver gi kano la pa kan di British na khudong cha madu ki tanja ma sum ngai den lei nge matang ta Chandrakiti Maharaji thukre mo tung da ma gi Maharani puna taraga ni thoini Maharani trai thois gi manung da mama tin da ba masim nau sing marakta sam na harabada Surchandra gi nakan da mama tin da ba makoi masim nau mari Surchandra leire adagi Pakasana leire Thambosana leire Gopalsana leire aduga kano Thambosana leire simoi mari sima pungre okay magi mayam da framework amaga sum thamjawtani ai ko jana thambiro wafam sida kitang information se marik chung mayam da su tana bi damukta ai ko ngasai background amaga chawpa background amaga nei ne gre matam logi political status Manipur amadi British Empire ani gi leinari relation se ado ko leinari relation se Manipur se am sovereign oi balai pa amoina maning te balai pa amoina magi status se sumang mang de habani ado mating te balai pa ama imang mang dri marak sida Chandrakiti Maharaj na palamaba matung maki tarwai je magi loina je punna Maharani taragani thoini Maharani tarani thoi ki sigi matung da magi macha singi maratane hus division la kadoi jadoi matang ni ko jan tham bidoi wo fam se hausi kem amagi wari ni ekoi ki madingu ningthau Chandrakiti ki magi macha se group ani thol kadoi ni ahan group da magi macha magi nupi taragani thoi maksi loin mak angang lei do ya lei magi nupi tarani thoi je ai jarak pam pathok sara ke so aham rani si angom chanu Lukesori sijina Surchandra Thambosana Pakasana Gopalsana se poe ani suba oinam chanu Bhimesori se sina Phaijausana Jalakiti aduga sanaya ma je pokpane aduga ahum suba gi longjam chanu Hari Manjuri hai je soinaite habadi akoina hujiki maite rongi tamda soinaite haba ward 3 kaymu kana puyada or magi Chaitham Kumar Singh Yarum Batargadi Soinai de Haji Masat Yaug de Habama or Soinai de Habu what is Sinam Target Nuping at the Pui Habasu Nuping at the Popomatum Soinai de Habu was a Sinabadum Tender can Haitako Marisu Buddha Chongam Chanu Koksesorigi China Quering Jobras Quering taken the Zipoe Homsuban Marisubana Popane Marisubana Popo Quering taken as Maharaj Chandrakiti ki Marishuba Manga Subana Songtam Chanu Lukesori na poe Mana Kulachandra Maharaj ka Gandhar Singh ka poe Adagi Tare Suba Kongkam Chanu Chandrabali se Soinaite Macha Pokte Adagi Nipan Suba Akojam Chanu Khanda Leki Jisina Zilangam poe Adagi Mapan Suba Chingchum Chanu Mukasi Sina Soini Mazi Soinaidre Tokjom Chanu Chandramukhi Ju Soinaidre Haikam Chanu Jubati Soinaidre Aduga Usam Chanu Dubali Dulabi Soinaidre Moigi Mamati Nadaba Masim Mauchingi Marakta Nasagi Surachandra Maharaj ne Pakasana ne Thambosana ne Gopalsana ne Shima Michang Oigre Aduga Somna Kangi Kulachandra Maharaj ki Misangda Quering Jubras Leire Angau Sana Leire Adagi Zilangam Basiga Moi Mari and Lepkamin Lepakanzita See where it's cheaper. Surachandra Maharaj Yamna Sonba Ninto Webetanatana Masimano Pomina Dabasing Misang Mikayam Naibaki Wine Bicham Tawagasu Hectoba Aduga Nakalamum the Pakasanaze Laitiam Haiba Maugam Patav Aduga taken the Zisu like Haiba Aduga taken the Zisumini and Bayadaba Mari Paringodi and Papa Mamichi Luglapna Gangba Aduga Adumbagi Kano Mina Haura Agadi Aiju Lim Hallo Habagi Mina Paragadi Mani and Papa Adumbagi Kano Oevoko Aduna Mabanigi Kano say some Mugana position Mela Pomatamda Akogi Surchandra and Wayan Bisato Wakanda Heck Ikaiba people Gumba and the Pazana Mayama Moina Masim Nausing Langar to give what to Wakanda Masimano Moina Nayamana Himanapa has a high potam the writer. At the Ikala Pomatam at a web, Ikala Pahadi in Matang Taizesi. Matamuda taken the Zisu, say Kutama to Kutanju to see Chu River, Yamna Kariatari Yamna now the Matangi, Zenesan Matam Haitareko. Aduni Matamuda. Moja sounding mandana
kano sing jilang amaga angong sana ka khang ngal da tikendra jina kunthama thoi kunthai tu subo di moi dia mu dai kuntha gi makha oi tuni I khigala pama tan ne aduna khang bangam da na ikang khang udan September gi tang kun ga ma thoi 1890 langban gi tari ni pan ahing jida nongai jida ningtau gi sangai da magi kano je wal je kal song jalaga nongmai kapsan bane ahing du da asigi nongmai kapsan bagi saruksi yogdringi da mutanga mayam da ekoki yembiri ma view sing da thamjani muje asigi turn off events haibatai 1891 da Manipur ma de British ani ki song na gadori ba lan adugi fallout ta amukati kendra amadi ipu thangal loina athobo mayam amakha British na heng to ga hat ke dori ba ki sigi wari sigi horofam ni hoina ngasai thiri je sigi horofam se 1891 gi September gi tan kunma thoi dani aikoi palace revolt haidana konung na lal hogodoi se tikendra je ki team na adu si haudu ngai mamang da Chandrakiti gi macha sing magi puna taroi tara ni thoi sigi macha yaw mayam amsu yawre yawdo mayam amsu yawre masigi game ani khak thola ka doini amana tikendra je ki ke mama masina aikoi Kulachandra Maharaj na ithoina palung ge dori basigi game si oidoini amana hana gi ni thoi ga leiba Maharaj Surchandra gi game ama hariba game ani sigi class confrontation si direct lak changi mamang da aikoina zu oza thingna jabada aikoina lai khara paw matam da konung manung si da masigi sentiment ama yanadabagi yam chauna leibase ado moi ju phamnai ba mamdi loina oirini machimano mayam si tikendra ji senapati oirini ado sumaina moi angamba mayam ji gi marakta ni thong masa mayam ji gi marakta yengdina bagi wari sing haitare mamang si da leibo wari man ding ban adu di yam lai re habdi koi jilangam boina tabak chathopagi taw kanda bengun ko ngado ne ha ba khotpa adum badu da ya da ba ma di adu pham baidana adu ti da ko wari mayam da bhak ta na ba nu ba ko ngasai ne loi samdala kanda hai jai to ngasai gi adu episode to masim nau tin da gi magi misang mi khai nai ba pot mayam ma tawrok pado taw podu da masim nau nakan nama oi ba group to pelak ta bane pelak ta badu gi mana attack to tarok pai tai ko adugi phone tu ne ba ada attack to tarok kan da Surchandra gi movement je Surchandra gi movement je da ma su oi da ba ma ngang escape tong no gi pona ma yaw le ba ko ai nungdang du da moi ani na nomai kapsul re kapsul kan mana nungdang maning power sen gre de mana du matam du thola ga su mana kul halam ba su du yai na tragana kai gi yam da kai nungai ta ba le ge na kan phan tor mu su yai ta ko adu chungdo to bi da mana British ki residence da senjang ga kan da man nungdang no hogre nongale kan da mana kano sida manau no ba sida ai di ni to kham ga di je ai thadok cha rage aduna ai gi kokthon ai gi thang yaw ba thangkum thang adagi ai gi sedba piron mayam je nang lahoro ai ga di je nong da sinaramage ai di Brindavan da lai ningjar ge salage haidana mana chithi mi irak pane ba chithi ra kanda manau no pa Kulachandra sina mangwanda Kulachandra di amarom da yamna diplomacy mau phataba adum gi mi di oite ma si mariam cham na dum masim nau sing yam khalle ba ma ana mana advice chithi ra kanda mana haije ba yamu Maharaj na adum oi bi ko copy ko na haibu mana ya dai adum chacha ge ko ka ge na haibu gi mana manau no pa mu teken da yamung na beda bo jakadau je nang na chathok chasing ge adu gi aragi yamung na pi ga do paisa lesing tara ko adu pi ko haira ka sin na ma ji thadok pane ba ada silchar yo kana mai mana hek silchar re yo kana British ki officer sing je mathang unana ba application ji tha ba horok pane ba ai ni to khubom je smai na mun lo re adu ai khubom je hanjalan biyo na oza matang da ekhina thengwa jabada matam dugi Manipur gi political agent haidana leiriba Greenwood ki my residency da sanga kanda with this residence man chang kanda Greenwood ta lal hona bagi dang tamani lani me ama khumjal daga mai mamang da Greenwood mamang tu utpa kanda Greenwood na yadi haibagi matang ama ka adu makidi adu khulai ba khaidu mana loi loksal Greenwood na ani sing de khulai ma kai loi loksal le duka ani du class 1 gi de haibagi wafang ga pan hauji makki ai gi phangba report ai ngon da lai jaba hai tai ko adu gi matung in na ti
ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯔꯤꯚꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯅ ꯑꯥꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯇ ꯃꯥꯅ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯊꯪ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯊꯝꯃꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯒ꯭ꯔꯤꯝꯋꯨꯗꯀ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯀ꯭ꯋꯤꯟꯇꯟꯒ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯗꯦꯟ ꯇꯧꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯀꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯗꯦꯟ ꯇꯧꯅꯕꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯅ ꯈꯨꯠ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯁꯜꯇꯦꯁꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯤꯑꯕꯀꯣ ꯁꯨꯔꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯒ꯭ꯔꯤꯝꯋꯨꯗꯁꯤ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠꯀꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯒ꯭ꯔꯤꯝꯋꯨꯗꯅ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠꯇ ꯐꯦꯚꯔ ꯇꯧꯕꯒꯤ against Surchandra si Maharaj Surchandra Maharajna blame tawbudi lay mana British India da haibudi lay ko Grimwoodna directly Tikendrajit ki mission the favor lepi haibagi poti lay ba adumakti nate haibadi kaino haibda Mr. Grimwood ki nupi Mr. Grimwood ka Tikendrajit yam lu tina marubamne samsamna haibda nomogi ayuki Mr. Grimwood se chicken uchek masa yamna pame masiko uchek masa se mana morning da uchek masa chaba se sigi Tikendrajit na magi watna ba pi hai tare ko aduna relationship se yamna phana adum lei ba hai tare simakna so hayeng aina kitang question jarabada ko hayeng British na Manipur da Tikendrajit phana ba gi damak la ko matamda darbar gi mamang da Maharaj Kulachandra ga Tikendrajit ga ngaidan leiba matamda Mr. Grimwood na mathagtagi thamban akon bam pairaga swaina sum leiba matamda thamban ru swai sum leibagi sign do Tikendrajit na mai je ai darbai yauranu hangro haibani haibagi ingita Tikendrajit sauramaga sakibagi wari bokta thole hai tare ko atwaida aina ekhogi sarosnali ni ama parat ka zone parat kan iba ekhogi Manipur versus the embrace of British India adugi like to sum ain thengna bada mana servant amada Mrs. Grimwood na Tikendrajit the lay amada chithi ama hapaga aige lay bouquet amada ekhogi chithi ama hapaga da nang phaba lai habagi masing information ji piki habagi ofom hoi adu ju pirang gani ko aduga ngasai gi British na Mars ki tanggun ga ni thoida Manipur da wayam biza tawnabagi lakpa matamda kanoda Kulachandra Maharaj thammi wafam jina so dum taida aji mana tai habadi kainoda British na Surchandra na wakalla matungda boy wayen ne la Surchandra di amwana ningthawan jambagi wafam thamdre British na mandi ma dia son ba ningthawni hewai ma amu thamula kan irang thokane haiba posima dim leigre hai tare ko ado moina thammi ba condition je ahum ne ba ahamada political agent gi residency da sebai chahum thamba sima Kulachandra yagadawni adagi Manipur gi lepa ngakpa matamda Kulachandra Singhana political agent gi pauta tattana lawudawni always thabam tawda advice lawudawni ahum jubda Tikendrajit Singha bu Manipur gi wamuda puthokkhibada Kulachandra Singhani yagadawni amsung wafam asi thabakta oina pangthona honabada Maharaj asina British mateng pangadawni na hairaga darbadu kauna honabane Maski tang kunga humdoida kunga thoida khudaka darbar kauna honare Tikendrajit sakre tang kulumdoida kauna honare masa irabani masa ibadi masa naba irabani na mai lakpanga mo hai British na dum hai reba Tikendrajit yaudra di darbar tawgi athar kano leiti hai adudi Tikendrajit yaudra di darbar phamaro hai di Tikendrajit phage hai bane ba adaida sigi matang sida kanoga chief commissioner ga political agent ga mot kenaba thole di kaino da amana haisna migi ningtau mazado darbar gi phana ba honar uta gadi izat haiba masu lei aduna adu to gum jai amana tawse masida pot amasu thole di kaino da akoina khangjan ba yabadi British ki United Kingdom ji akoi Scottish adagi England Harris moi myam jina sabane ado Scottish se akogi Mr. Grimwood se Scottish mazane aduga Mr. Quinton jina Englishman ne ado ani di marakta Scottish sing jina Manipur maitai ba singnai ba si yana mogi manaba climatic condition manatra sing da leiba khotpa adugi yamna manajaba haitare ko adum magi poto da kitang pungning da haitare
nungshijaro amadi laiba haitare aduna yamnasu maji extreme moidaba haitare maruena sigi irangji gi marueba yam thoi sigi maramli Mr. Quinton gi magi mangak chau thekpana so maramam oi haitare ko adu hayeng British ki parliament ta kaida madugi argument me amso ato palai sing da dai badum yaw ni haitare ko adugi potuna maram mo kanda moise ahing nongyai tang kungo humdoi gi ahing nongyai ko kana ko mon English ki writers in the 24 mas an hayam ganem ko adu akhoi gi mapung ena sanabi matungina numit thok pa ma deina numit thok pa ma hosi numit lobani na nongan demnin tarik kulum doi gi ahing ana dum chat pa haita ko ahing duda Jubraj Tikendra ki Shanghai sida kano se akhoi corona scan hoi kari mo myam taw kan sida landa sale landa marak sida bio singi damakta ekoina ngasagi thami wari se mapuina magi background amadi thokriba event bayam se marik chumna khangan bagi pandam da ekoi sangai ba yibu se ekoi pugan laksabni Manipur da Tikendra jitna luchingba ekoi konungi lalho palace revolt amagi matunda hana Maharaj Surchandra palamba leipak se hausi Maharaj Kulachandra na mupale haiba Maharaj Kulachandra na pali ba leipak si manunda ekoi mayam da thobuni haidana ngasi fawa sana sonariba ekoi gi koiring sana haidana mayam da khangnariba Bir Tikendra jitna Jubraj oigadorini haiba sigi manunda ekoi gi thokriba palace revolt se da khwai gi chawna tholang lobuni haiba Jubraj Tikendra se phana bi sarulan sinboina Assam ki chief commissioner Quinton je Manipur da mag official mayam amaka loina apun ba sifai chamri na sifai chamri ga loina Manipur da lakadori bani hai riba mana Manipur da la akanda greenwood amadi mahak gi marakta ken bo mot mayam ma leibagi mami ta ba ne ko dana lebi wari se oza makhata habjiki sibai singdu aduda nundang se nundang atheng bachida captain Butcher ne lieutenant Beconbury ne Lieutenant Luka ne moi sibai sani muto kanda sagi Jubraj ki Shanghai sida landa bane adu Shanghai da ti Jubraj leiramdra kandu madu leiramba laisang ko Brindavan Chandra gi laisang Brindavan Chandra gi laisang je akhoi phone ne ba moron magi laisang ne ba ni phone ni ba ju da surung leide ni magi mathak da magi leibam leiju ni ka ba su 45 degree ka be mi am den ka ba yaro laisang mathak tu magi leibam ju lei ba ko adu ma leiramdra kandu da laisang du mangthu e laisang du da siba sana lupa mayam tawre loina mangthu e na ko adugi nungdang du da siri si logdene huran do ni ko aduna sidai da nungdang si da siba mi si ko khongban dabam sanahan ko bom sire kangabam chawba sire haikam chawba sire lamabam macha angom macha nipa macha laisaba to bamo na ma nupim cha ma laisam to no halbida adagi waheng mangkut ngarang mungkut laisam kut phukaba daina harak patera adagi smaina mi kun tratu mung lai adagi mung sidai kwai maruena koina maitai pangal singi marakta haitare ko maitai pangal nupi lowa haitare ko dasu sada koi musalman photographer yam expert oiba royal photographer ne mase masu makong ka thale adugo makok adagi dasu sada gi nupi do aduju kana tore adagi macha nupi ani masu masam bunsilaga mainung do langjalle managa jo hana kakpane ba ko wai tawduna sigi episode sida akoi Manipur da nungdang ji jum mayam jum mai tare khun mayam jum mai tare adugi episode to aduna maram moira kanda asagi akoi hauji chu dum tawna ri sineba mi maram chadana halagadi akoi justice bureau na akoi lenga ka thomjen magi pose matam ju tum lei ba haita sense of protest protest zambar chida ina kitan sabung ta mu khala dongni isina asagi dasu salary matang bu pala pasida ngasi original documents of Anglo-Manipuri war haidana mai bolum adigi dai to adu aina paw kana sum thenga jawada trials ma'am trial ma'am ma sai zan pan biji ba ni ma'am to gi British ka mo tribunal gi na secretary of state ki court to gi trials ma'am do ki matang da sum pan bakanda darbar gi mifam se British ki conspiracy ma British na sinba sabu lang amada Governor board sahib ki political agent ki mafam sida or mani darbar ko ni sida ada si mafam sida darbar ko rakanda Tikendra se la halaga mase Tikendra se phana gi moin saru lang sinba mutam sida
ngasi dasu sadar si mase Bengali English amadi Hindi Urdu ji mapung phana ngang ba don bai ba duka tiken education marup sana ba aduga Maharaj Surchandra matamdana mase royal accountant oina leiba mali moi ki record ching matumina matang ji da ma gi role ji kai no sumi yeng matamda mohoi si sagol to ga ningthong na tolai tong pra masi tong kanda moi koksala pa jing ngai bese punna kayam kuina no koksala ta bese hana kuina koksala treba moise mase ada koksala ta bese dasu sara da British na action tawli bese atopa record amadadi dasu sara di English adi Bengali ko drop to bujam hai bagi pochu lai ko ada British ki aron ba paw do ticket is the liquid hai bagi liquid hai bagi adila adugi potama pochi lai ko aduna sigi poche thokraba matungda akogi je sigumgi mo hai tare nupi myam sina thomjalla ga akoi mi myam sigramina akogi matamdu da gauriya gi kamdeng ba wangu matamnina mi poloi da gadi akoi chakcha da ba ke kamta tawya da bagi pot ama laibnina akoi asiba lawoi achumba wailam phangdringi di akoi leituan sida tingthau maton da pakpa ising maton do adugo koi tangwai haibane achumba tawbiu hamne sidai ta ek kanong kadang questioning ko maitaina lan hobuse karam kanda horakadage hay matonda hawjik sudum akoi lan hobuse karam kanda hobudage hay maitai di justice and honor je ani je tu ngak ngalak tamo matonda lan horakane kulai parakane hawjik sudum jeng chebo maitaina lan karam kanda horakani kulai karam kana parakane hay matonda justice cyber honor hay je avoid tor kumatonda British na Manipur da honor tor tor justice tor tor adugi dam tane ba lan hobuse adugi dam tane matam da Lami ji regular army ji only 5,000 aduga lalup lising trong de punna lising tran ni pana mage hungi lan se ngak pane aduna akoi gi pochida adugi potol la aduna ngasai swaida mayam na ju phap ta na ko British na Manipur je storm tore moina moi lan mi khar pure moi yam underestimate to ni Manipur ke chulai ten khan bani yam lai Manipur gi ubra si moi phaba ngom ngani ha moi intention du la he moi conspire tore mai patre adu moi gi sifai amadi moi gi nomoi gi sakti si na ga khun mayam mai thare mi mayam ma ha le even body ngai gi dasu sadar gi ma am di ma gi macha se mana ka thatpa makhong makhut ka thalaga makhom phom da thamaga moi gi amna saki ba tamthi ba atrocities to myam ko da gi hen gangan ba tawre mi myam ma sire adu sire ba matung si da ozai ko ai chun theng za ba da ko na pa ba da nei na ba da theng za ba da ekogi laluking asai lami me amse tamna ifag option rakpa ya ifag option rakpa even chingi lami phawa ai ko cookie levis phawa option le habi ko khom palli adu pala kan di numidam wairam natraga na karamba matam da ko Manipur na take over to bose moi gi British phai ma kaisi maski tang kulum do gi aing jida sagi thwe irang je thwe kano gida kano koi kon scan je scan di lieutenant colonel scan di asongi get lom da ko khoi awang gi get ta pukang tang ko ga janar sigar ne ko aregi birang je nungdang du thwe tho kan sa kulai thadong na se hapne ba mai thaba khotpa hat pa loi ka da kulai thadong na je na hai bne ba ale kulai thadong na je hai kan da moji pura lak bne ba kulai thadong na je hai be yaroi ko nogi kulai du thammo sinau hai bne ba akoi gi custody thammo na thamma kan da moji kulai yaudana trial tawne na taw kan da moina sigi bna du lotion na je hai bne ba adu mayam yada ba depend the zero and yaning the baita aduda adugi mi myam do pudoro kan duda asagi mayam lehori leiba myam do aduna kanoda ipu thanga loi the pressure pirak pane sayep sing do kan be yaroi akoi da sinau hai bane ara thangal jane na hai na mi do sangning bada phajana sinau aduga nakoi na kutharu no sangning mana thahalu hadi lengang na punishment oina to holo abinda was a spider abusing the ambuase ke ko mar interactive oina aba wari se kunna khamina da ya da mar de Manipur ki kwai ge maru ba puari saru ko ni adu hai ba puari saru se khina kamaina nei na ba ya adu ngasi nei na ri bisin loi de oroi adu kamai nei na ba ya ha du oza lak phi kutung ja ji do jara ga nei na janing ba ni oza sa ki
moina ngamaroi haibase manipur se fazan take over to ngamaroi and then moina tawning ba moi ki panam se phangaroi khalak padagi moi wari sanara se khai thadung ra se sis fair to se haidana british se proposal ma lakpa sida wari sana se haidana british officers sing ma se lakadoi ni adu moi la aba matung da somda miyam ki akan ba protest ma konung ji da lai ne moi ma se hatu british ki sipai ma ga se halo ai ko mi ha ki ga lamun khungado ni ai ko yum mai tha ki ba ki ai ko da thoi ba ma ta mayam ji ga lamun khungado ni ha ki akan ba protest ma miyam ki lay ngai marak sida ne swai de ko ki british ki trial sida piri ba testimony mayam si mayam si sum yengwa matam da maruina moi mayam se hat ke do bani ha ki decision se ipu thangal na lobu tum na to aduga ko ki british candidate na moi hat pa ki wafum je yaning da ba ki wafum mo oina mogi point of view da ga akoi ki point of view ga ani si marak ta akoi na justify to bom jam ne ko samcham na da koi self defense mechanism is the lenga khudumagi self defense mechanism mo lai ko aduga magi lenga sigi self defense mechanism sigi manunda military adagi law court jail life ja importance hoiba moi ahungi military ga law court ka jail ga se nagi mathau je karino na hangbo da to protect the state ha kane state to take thugai na wona podo ma wayan bisa tauni aduga phagani wayan bisa tauni aduga jail thangwane ba aduna moi point of view da ngasai moina paning ba trial tawni ba aduga maran pining mi singje loina maran mon pirakane british candidate on spot like ba namit british officer hat panu mi se on spot ma like haidu wa lai ma de adu rega su british candidate ne ba target tawle bi kari gi british candidate target tawi no ha bi british candidate mamangi akogi kanoda Naga Hills ki expedition da James on sona magi kano se experience pa like re magi kano mathauna ringjen magi to wonga ma capacities arwa British energy later ga di British na pame positioning ma thunga ju khang ya madi magi pocket thaming bane mi to ko aduna mu kulasanda maharaja man offer thamine nang ni to la ke yare bhasa kana ado akoi na ai poaching nang yaw hai atra adumai ta uduna ticket registry moi number 1 target to uduna ma kano to le ne ko aduna British ki account ngata ko na yeng ga nei na so mu ya da bum lai aduna akoi local gi da setaram ko babar kari hai bijay panchali da kai hai ge hai ba tonga ma sourcing ko adagi akoi gi British ki mayota akoi gi rani singna government of India da matam da piri na petition ko adugi laixing adagi Bengal da phongba Bengali gi laixing ta magi mara leite habagi pot me amam so kona advai de ni ai no za da ozana hai basi da apun ba laixing se ozana even athau ko kun dom doi adagi the Manipur war of 1891 amaidan ne te khai chare adagi hai ba thodok si ga mari leina ba the young home like me almost was an EP ni madu madu ita ina masiki issue se ta kusaling is ko ki British ki officer maya ma hat ki wazida ko ticket lazi ki opinion da di thangal general da zumana contest to gi habidi madu hata bana phai haibase haiba gi thangal general na muka thangal general haiba da di British haibase aina ni thaw humari da ki khanga abani adana makoi se once sigi situation ji yograga de amuk anna mo ko pun ya roi mo ko atuma ye na ho er da bani aduna sigi khongpham ji da ko na makoi manga se hat ke do ni habigi man vision haujik sune ko haujik Manipur issue lai ko issue jita akoi chief minister ke Bangalore da or local MLA mgi Bangalore da maira pa miyam amna pesa pe patara ga di miyam gi favor da zukara ngang da yaro nata aduna matamdil laiba ima ibn singdo mapuro be kainaraba macha kainaraba ara hammi hati mai mai chakraba maya magi sentiment do adune ba por laise aduda ani dugi middle da yeng kanda thangal janen lowe decision do noina di kutha ga no he sangning mana thalo sangning mana sinari do sangning mana tawalo haije ma ani mak tugi yeng ga haira bane adu yaroi sina marak tagi program mong kazauna tana leng bane ko kazau ma samak se kaya na serious we na haigala ke ma tan nungdangi episode ma yaw bana te masi nambol
Kamong dagi ne ko number side number kamong dagi ne ma se ko ado ma se kamong dagi ma ne makhong na hai lai ne ta se ma phut taru ma khai mu sang he ma pa ta ma na pai ba ta ro koi kai pa ba ka sin na ba ta ma khan do oi de ne lep hena wang ba chong ta ne ko adu pai ra ga ma je konung da smain ta ure hai ba to tar kan matam du nationalism do matam du gi mam adum lalup te yaw ba laloi du oi de matam du gi mama le bak nu si ba gi mama le bak nu si ba gi ihol do gi wani ko mana mayum da gi matum ma ga le ma ya ba man di ma konung da le ba na te matam du konung da sung thau do om thui an tar kan man la ga thau do tu gi pau do tar kan da ko pukam bam tang ko su mai ka ma sim law ni moi ji hai ga la ga han ba kun ma ba ji kanona pukam ka jaw na ko ta na grim mut ta na thin bane ba ko adu gi photo lei adu ga kayam thina seriously ko ye tau ga ma ta British officer ahum amadi amuki manga ka pose amuki thang hai da ka ine ko adu ani madi ani rak ta tupine ba oza swaida manga ka pagi matang si yo bakanda ya very sensitive over issue ni do academically ni oza da oza na masak nai ba yi ba muso bi ba si de so authority mo ni na oza na saki oza na ikoi ibi ba lai ga ba tai the Manipur war in 91 a media narrative matam duki even USA ki for we already United States for we already UK ki already Europe ki like cover me amada even India ki Shillong the phone ba then Kolkata the phone ba Delhi the phone ba cover me amada kamai na sigi narrative se pi ge ha gi matang do zana representation me put hoyi madu da oza ai na ma theng na ba yam ma theng na ba hai ta hojur ji nei situation ji da kidan ni mari ha pe na raga ai na uzaba da oza nga sai khugi saling bada sinagre moi myam je mang hakhi ha basi madi ai khoina wari da lai ta masi bodi koi thenare kamaina hakhi ge ha bagi matam je da moi gi hojiki me oza gi one of the report oza gi lai ta in thengna je bada makoi je cookie levis sing da sinai adu cookie levis sing na moi je mang ka ha li cookie da moi na madra cookie na sinai do akhoi english da good se akhoi asang ba kut hai na kut sangling bune ba kut tu cookie na te ha ba adu sine ba tam do kut na sine se sangling ba tu ne ba adu sangling ko adu ga moi cookies and hai se cookies tu na te cookies ti kamai do ge da akhoi gi adu gi episode marung da sasat ki cookie kara mamit mang na de kakpadi u ga han gi ba moi di lan mi kai ka kam yaw de ba na tan da aduga kakpadi uraga adoi da mako sai cookie go from the mo zana seng topi re aduga moi se especially Quinton je ma hala matung da ai de Quinton or Greenwood I confess story anyway adu mako se hapa matam da makhong ka thatpa adu manga ka thatpa adu makhong se ka that la hui da pijai gai bagi adu reporter pp ko akhoi gi mamangi ai the Manipur war of 1991 a media narratives ta ko media me am gi narratives am jaw ko aga moin aham da kanona tongan ba pithri gi report sing da sai kak ba makok kare kara se hui da pizat we na wide publication tau thue ko ko na di adu report om oiram de maram di kai gina da lan manung di moi report om jong lai te ko aga thena ba pon am ta rumor gi ta da Manipur se ta swai da muka oza ai ying swai da nei na ba ya ba se moi ni Manipur se kamaina ai yeng ge ha ba do ai mi ge se pa ta hat pa ai ki adum mai na moi adugi exactly adugi poti na te lai posidi mamangi adugi media narratives ki lai se phom matam che sida lai poti kari no ha matam da younger generation sing da akoi Manipur gi British ka Manipur ga songna ri lan che akoi kana guma angang sing na khang da na hai bo ye khara lai tam mo ba mi na so askamai na British ki lan mi yam ga lan mi du ga koi mai tai lan mi du ga kamai na thang gi maina kak tu no ko te no adu dog de no koi dum mai chi do le da du ko ro hai bra sim ma yam version me am su lai hai ta ko adu na te ba sigi lan jina maram mo ra kan da prithvi na mi lau tho kan da Manipur se kani no ne yeng ba masigi maru ba region na malai ba British ki paramount sigi magi empire magi samaraja sandoro pase sum colony sandoro pase Manipur da chuloi ko arugo mafam amta da officer manga si baje magi paramount sida yaw de aduna kai doge ha da kani no British tribe kan garba super power hoji ta ga de
super power gi kanu do officer manga bu mafam da manga kai ji magi intelligence lapses la na ta kari no ha ji lebak miyam de yeng ma hore british ki matam ki malem gi kanu miyam sina ko matam di colony ja koina english colonies ne yamna english ne yamna so khala bori nimbe wani matam di french o mane ba french yamna kanu ne ba ara europe te popular using french so yele ko ara moi gi kai ngan da ko gi Facebook taga la DP kai toba ako gi Anglo War gi kanoga cover toba photo ka dum thena ni ai ta ko sigi ptv de yengai ba media gi kanami yeng je sidi tonga le ai ta kai no colony sandu pa leba kan gar ba leba amana khulai da sulamba laite paisa sulamba laite magi leba nga tani mai makha ga leba nga tani adu gum leba tuna manipur ko leba amda British manga kaktanam hale ha bese officer myam hale adu ma cham tana te chief commissioner kai se chawrim ne adagi political nation kai se adi oza sida aina tajagi bata masi mo ta I mit na uzaba na taga aina pa ki badin nate but masang ai professional mana mana Anglo Manipur war gi matang ngang da ina thing ne ki bata matam du da Kolkata da phone cover ma da ikoina British na India loksala pasiso Kolkata gi saruksi yam ngan na loksala pa ado kamoi gi college kumba education je horok pasi moi da horok kibani na Bengal today India tomorrow na India na haying khan gi da wakan India na haying oi kada base Bengal ngasi oi haidana hairam base magi cover gi headline sida Manipur today India tomorrow na haibagi amaka si adugi poche aina adugi matang yam nungai ba episode am ningsang ko akogi Anglo Manipur war sina maram mo kanda Bengal gi cover se tha taru bungche Manipur gi long history Manipur na chummi haibagi argument ta Bengali gi cover sing sida sum hape ya ma pe si hapak pada kaido ga matanda Bengal gi naha mem se nationalism mai yu masum chukhale okay aduna incidents na even sina bokta khoi aigi mamangi lai tu su makum da prefect ta yaw bane mauji dung naga khoi Anglo Manipur war gi thagalagi iba kanu ga chu yam lai bane ko aduna kamai to ga ma ta India gi freedom struggle movement je Manipur gi Anglo Manipur war na su gi bane hai su lai okay maramdi madun nai nari be pon myam se Manipur ba pikra lebak to the British officer manga kakre ba se na sing the issue ri ne aduna akoi ju British ki map to lan hobu ya hobu dong ne ha gi feeling je modi yam poi hai ta ko adumang na aina mamangi adugi mamangi Manipur war medan relative se pong de kan aina adugi lai to adugi khabar sing to target to bone ko seng bai ji adu aina RTI to kan da PB wa ya da ko ta ba ma ya ma lai ba de aina sida level thada lai de show bu de aina cover je international mo gi to ba California gi adegi New York gi adegi sona kan da Australia gi New Zealand gi ko Thailand long gi lai na ko sum gi news sing je aina sum puthorok pane ba news ki media gi di MIRAJ ne kangani ko magi plus miyeng ai bam su tonga le ko adu di mai tonga miyeng me ma le rang wani ai pandam di malim gi prithvi gi lai ba media sing duna Manipur yenga mi duna di Manipur gi political status amadi madam yam tina wang na yam tina wang na songa le na phaje ikoi gi ozanang si thambiri bo wafam se ikoi gi matam du da Manipur as in standing nation amoina Britain gi thengnagi ba madugi yamna remarkable or significant of historical event to the malim gi media na karam bo mong da karam mi ying de yeng ba ge habadu naina pagi ikoi gi khongthang am ka ikoi gi ozanang bi ada aina hojik su aina mu Manipur gi CSO sing da ina haijaning bam su lai ko ai hanu suggest to gi lai jalia nam baki mi ha tu Indiana British tal madugi la le haijabagi kanoma lai gre ko akoi gi Anglo Manipur war gi issue sita nupi angang khatana mai thadana manga kaktana ko ta su sadaroi masa masun juvenile oi ban nupi mcha sing mai thadana ko tana hatana tawri ba poto ma masa ki parliament ya jagra bon British ke adu di matam gi war do Manipur war compensation namal pigada bane na kona uji claim to motan paisa pirake biro another question amne
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯅꯩꯅꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯋꯥꯔ ꯔꯤꯄꯦꯔꯦꯁꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯁꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯗꯤꯕꯦꯠ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤಷꯤꯌꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯁꯇꯣꯔꯤꯌꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ authors oiba Sashi Tharoor mani iba anti-colonial literature the era of darkness the British Empire haibasida mani claim to the British na India ki kana nagomata toramde British na India se exploit torambani aduga trillions of dollar billions of dollars India dagi moina pura sakhibani habani madugi compensation to British na India bi mai kanada house of thamgrabne adi photo Oxford mana thamgrabne debate tawgrabne ado hojiti anoba dimension ne ko hojiti anoba dimension ne akoi younger generation sing na adu preparation to da ka leiba debate ngamna taw da ya ado man pirake piro ado English sing ju angakpa mana makphoju tang mari di tawde moina lan gi ba soi gi ba poto adum commit tawraga moina adum compromise tawna ba la lebu haira ka su ama tawra ka su adu di ozagi wakhalon se Manipur dagi di so far Manipur dagi ngasi any of the civil society leader oigera academician oigera kana abo phone claim to driba wafam amak ne ngasi ozana puthokpe je notice window gi ngasi ki special episode se ozana puthokpe je British amani Manipur gi ani gi leinagri ba madugi matamdugi confrontation naduda maran sungni gi jada ba Manipur ai beram da mire paksi da British na chathagi ba atrocities ado British na at least apology to godo muni amasung matamdu da British na mang ta angri ba ko gi thawai mani ko gi dan thu mayam adugi compensation British na pi godo muni haibaje at least premium na claim to godo muni haibaje sana han bani aina makata na ko amaga haininge ba akoi Manipuri singsina nupi sing karai muk awang bu thakta thamge haibaje Anglo Manipur war gi episode ta Mistress Greenwood haiba nupi je magi mapuro be ta na tila mai mapuro be hat kabane ko ado Mistress Greenwood haiba nupi si yegna badi oirabani adu ita ga so ma je matu na maswanda na ma kasara yo bongam gi se sigi matang jing sai Tikendrajit na mateng pang bu gi wari ma so kuina thieng na ba osa kamai to Tikendrajit na haibadi Mistress Greenwood se chen gi doni escape to doni ko aduna mana my 3 years experience in Manipur and adugi potu mana I doni ko madu laitu I dringi da London Times ta mana press conference ama to narrative se li bane ba liba kan mana jam phajana li ko adu liba makan matamda masu yena rabani yena ba mani lan manung ni ado ma se sakhi matam de Tikendrajit na matu na maswanda na magi mafam du yo hon go na order tawe adu di akhoi lan manung da hauji akhoi gi maitei nu pi sing Malengi mamangda koi maitai nupi sing se maitai masa sing se koi nupi ngang sing di yamna oktaba tawbagi mong da ma tawrei ba se sida ina kitang kena bdo ina nupi ngang sing da habiri se lan manum da ai chana ga da bani ti niom starting ko adu kan gi ha bdo ni da aina kan gi ha bdo sai gi englishman nupi do ma gi destination du buk yau na ba gi damakta akhoi gi kano sing du na khut tha ga nu ma mana yogro mo jo halo abdo adu ki akoi le chat dama maitai gi culture le lei habdo ai matang je thamja be wani da ozan pan bi be am nungai je base India gi ekoi puari nei laba da 1857 gi first war of Indian independence da ekoi India pumbana British ki mathak lal ho ka da mad British da yam kana crash to ki matung da India da anuba lal ho matam sang ngam gi da base 1891 da Manipur da mapang kan graba numit na ta de haiba British Kangu je moi manga Manipur gi lai de kien gi base masi gi sina India tomorrow Manipur today haidana fawo boy headlines ta palla kanda Bengal da lai bana chakade India da lai matam gi ha maya ma British ki pathata moi gi do gi nga chu gi mathata no la ho ma ho no gi source of inspiration am oi kya base ta za do za yam no ai je masi mai ko Manipur ya yam na sok thok sa ba ba ngasi gi Patriotic je gi kuthang da ai da irei pak nungsibgi hulje ikoi da pop minna baya ba masung hena masigi irei pak nungsibgi mai matik mayai se hena ikoi da yohon baya bagi achoba dan jamane thamsege osa makat chathal pakanda historical ikoi ki event sigi matanda ipu thangal amadi Tikendrajit ani se heng to budori bane asa heng to bagi tanja se moi trial sidadi kamaina lekhi ozan asa kitang di pangi aduga trial du ki makhata ba magi consequence kamai lakhi de kitang tan ahmad di moi ipu thangal adagi aina ngasai maming mathak thamjagi ba mem ko ipu thangal se sahi kya mi surani matang se
sahi sima je around 50 80 plus le 80 plus le 80 plus le ngasai ticket rajina sai 32 32 mo jangang okay adu makoi ani je British ki court china moida trial to matamda heng to ni haba se moini kamaina react to ki matam adu kemta react to de magi rani singna adagi ningthau masana so kana su akogi jubaras tikendra ji su petition di pdb ko pibadu moina ngasai akogi ukin no lepag ya bai khudong chab so legi daba aduna akogi sidai waina kaida konyon ba amakakna madi english su bengali su khangba amakakna mana mahusilaga petition pi habagi kan husul lei ko adubu trial da magi kan napibam thokten adum logre haitare magi de wona thangda british na tawgiba potu de la le habagi pot pudi kona lei hi adu leiga su magi marando ko kadone haina kona order to re habasu adum off record ta ko ma heng tawro no habagi potu lei na ha do heng to na halan gi bai tare ko main to bone delay to han giba queen na tar pa chi do akoi sida yo han da bai delay to han gi pa adu sa sai matang sida ai zo sa do wahang bu de hange wahang gi mar ta cha boi nga sa ge British Parliament matam da moi gi both chamber ani makta upper house of the lower house ani mak sida yamna chaw issue moi na debate to ge ba matam sang na angak pa sport abani ko akoi na masida akoi na chakot pa gi thak si jurun side thole ha ta ko Ajik akwai Manipur gi asuk luraba issue se ta ahum hena irang tho base parliament puto kanu haiba gi por ama akwai indogin tawna dan lei hai ta ko puto is ju gam tien ma pirot ka di debate ne hai ta re ado Manipur gi 1891 gi issue di tha mari manga taruk se adum continuously British parliament adum continuously phamina phangre adoga maruina sida akon Scottish sing area sing je yam nungsibam thwe hai tar ko makoi issue sing ge moina pukhat pi banga tane kai no hadi noina English sing sina akoi da handana yeng be se si noina su ngona tong ngane ha gi pot na am thami aruga kwai da gi amuk kana to bomna akoi Manipur gi war se matamira British na war ani songnai Afghan war ga Manipur gi war gani Manipur gi tele adu eta so Manipur ki issue se British ki budget ta parliament putha paisa putha bagi irang tore aruga masigi issue se lan se tholam dar su yabne habagi British na magi opposition na phamme ba kolem ma yam sina thaga pa yam lei hai tare ko adegi amuk su paisa su putha de adegi phajana inthijana negotiate taw ya ba kanpan phajana taw ya ba phajana wari sana ga loisan ya potu noina unnecessary da lan tokselubuduna paisa puthabani abagi posu legre aruga British parliament masauna Manipur said not to be annexed Manipur next aware hai warep sule aduna akoina kayum kanda hogulai bata rol sina naha sina British ka Anglo Manipur war sona matunda British na annexation tawgi lokchen gi habase si war sima de chugi si nabi gno ana tamningi maram de kayuna British ki parliament na lokchen gno haire queen ne lokchen gno haire aduna magi lehiba matum tarakpa relation dudi akoi protectorate sunate aruga maning tamba aruga ngasagi ulasna maharaj thamgi popoto matam punamakta akoi political agent advice lo mi tawum thamge ko ka habro adu magi system da okay ai moi ni budi dominate to ba observe so adu magi sovereignty dudi mangde haita mangde hebi bane swai da khoi ozanga sagi historical event chida buina la kanda ipu thangal na khoi local oiva sources sing dagi kamaina leige habani ipu thangal haisi ju yamna mathematic mathongna leiba British ki dribni British hard kan have se mamuda adugi sentiment mindset leiba mi ni British thing na bagi attitude yaw bon pani tiken resit hire ba ko ya thoba koing sana hire ji ju magi personality sing sai ozan habi li betudi ekoi literature sing mayam sing ekoi thing na jaba historical sources mayam da ju mathematic mathongna se magi personality se ang ko personality ne matamida kogi boundary kai tour satpa British ka satpa korpa singje ara yamna maje yam khangba lamit to mit khangba singama hek British na haira ga jo aduni sina pak sauna aduni gaina lu kogi leiriba singpa turen singjigi kaino adagi jati singji leiba relationship adagi sigi pot me am ko adagi tongan ba kogi matam dugi
ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯇꯜ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯕꯂꯔꯥꯝ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯒꯥꯏꯖꯝ ꯕꯂꯔꯥꯝꯁꯤꯒ ꯏꯄꯨ ꯊꯪꯒꯥꯜꯁꯤꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯣꯜꯁꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯟꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯄꯨ ꯊꯪꯒꯥꯜꯁꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯇꯒꯤꯁꯨ ꯍꯟꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯖꯕꯗ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯁꯤ ꯀꯁꯥꯔꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯏꯕꯟ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯄꯨ ꯊꯪꯒꯥꯜꯅ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯤ ꯈꯔ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯂꯣꯡ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯩ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒ ꯁꯝꯅꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍꯒꯤ ꯂꯦꯚꯤ ꯁꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯀꯣ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯄꯨ ꯊꯪꯒꯥꯜꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯁꯅꯥꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯧꯒꯠꯄꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯦꯂꯤꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯧꯗꯗꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯦꯂꯤꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯟ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯀꯣ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠꯅꯁꯨ ꯏꯄꯨ ꯊꯪꯒꯥꯜꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯁꯤꯛ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯄꯨꯔꯗꯒ ꯅꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯉꯤꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯪꯕ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠꯅ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯡ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯍꯦꯡ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯌꯦꯜ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯦꯡ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤꯁꯦ ꯄꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯐꯥꯎꯗ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯌꯣꯠꯇꯦꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯁꯦ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯃꯤꯅꯦꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯁꯀꯦꯞ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯅ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯄꯣꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯆꯥꯛ ꯃꯇ ꯄꯤꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗ ꯊꯝꯈ꯭रे ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭रे ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯀꯩꯝꯇ ꯀꯃꯦꯟꯁ ꯄꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟꯒꯤ ꯕꯤꯆꯥꯔꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯁꯔꯦꯟꯗꯔ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯐꯥꯁꯤꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤꯁꯦ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯦꯕꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠꯁꯦ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯀꯝꯄ꯭ꯔꯣꯃꯥꯏꯁ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯑꯦꯡꯒ꯭ꯂꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯋꯥꯔꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯚꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯨꯟꯍꯨꯝꯗꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯀꯛꯏꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯚꯟ ꯆꯣꯡꯊꯥꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯕꯨꯂꯦꯠꯅ ꯇꯥꯈꯠꯇꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯃꯩꯐꯨ ꯁꯥꯡꯕ ꯄꯥꯜꯂꯐꯥꯎꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯦꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯐꯝ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯟꯖꯔꯒ ꯈꯣꯡ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯜꯂꯒꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯝꯄ꯭ꯔꯣꯃꯥꯏꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯗꯨ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯁꯤ 13 ꯑꯒꯁ 13 ꯑꯒꯁꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯏꯚꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯐꯥꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯦ ꯏꯄꯨ ꯊꯪꯒꯥꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯅ ꯇꯤꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯈꯜ ꯑꯅꯤ ꯇꯧꯋꯦꯕꯀꯣ ꯑꯃꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨꯅꯦꯜ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯐꯇꯤꯅꯦꯟ ꯀꯣꯔꯅꯦꯜ ꯁꯦꯟ ꯖꯣꯟ ꯀꯣ ꯐꯦꯟꯀꯣꯔꯠ ꯃꯤꯆꯦꯜ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨꯅꯦꯜꯁꯤꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯖꯔ ꯃꯦꯛꯁꯋꯦꯜ ꯀꯣ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯦꯖꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯥꯏꯁꯔꯣꯏꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ
approval law kansida right to law thokthune ko tikendeji amadi magi mayam se mogi kanu se loinamuk bichar gi record se jun gi tang ani dina tramari bok sida sarkar gi aroi bu kum pirang na bagi damang ta kanu tawbone ba aduga august gi tang taramathui da magi aroi ba hukum je pire ko si tawgadam ne ha che adugi pire ba matang da matam dugi kanu se field force gi commander college na ko notice sam tho law thwe ko notice ta je Srimati Bharatshwari Maharani gi sifai ga lan tawna ba ma sung chief commissioner sahib singh na singba sahib singh khat pagi maramna aranba ko mi sing phaduna junta sid bichar tawre aduda bicarpati singna Sri Tikendrajit Bir Singh ko senapati Yuvraj Lale haiduna fasigi hukum tawba adu Sri Jukta Mahamanya Lat Sahibna manjur tawri maram masina Tikendrajit Bir Singh senapati fasi tawgani na notice sama tang try to thwe sigi notice se masara ju khangal aduga nungala kanda akoi angakpa kanomani ko angakpam ne di hojik issue thokpa matamda akoi rapid force singina khana tawdana hekta ban tawda taw sigi mongda akoi phasigi sagai sari basi numitugi pung mariga minute 30 gi mamang da sa lore phasigi sagai sigi awang tangba mai da ahan ba masung ani suba gurkha laifan gi sipai cham nang kai ngakani ko phasigi sagai gi kha thangba mai da nipu gom de suba gurkha laifan gi sipai cham ya kai leini phasigi sagai gi nongchup thangba mai da na ahan ba masung ani suba gurkha laifan yang kai amasung nipu gom de suba gurkha laifan sipai yang kai legani ko nipu de suba gurkha laifan kanen Ice Ivana Sipaina Margaret Sipai Sing Command Togani British officer Mana Lucingba Nipum de Suba Gurkha Rifles Rifleman Rifle Piba Sipai Yankaina Dandi Bandida Ladiba Tikendrajit Nipum de Suba Gurkha Rifles Carter Gatagi Pasigi Sakai Tam Power Tindurakan Tikendrajit Putindo for the guards in Duna Adu Nipum de Suba Gurkha Rifles quarter guard nungin pung mariga minute ranga da kwas tawduna post marshal amasung manipur leiba senior medical officer yauna senior bane ko adu Tikendrajit na tholok pase maje phasi tawdore khanga bani ko masara tholok pase mana puning da yam langtang na de chat le hai ko aduga mathanda adum magi asagi phasi gi sagai duna ma mathang tar ka khat le aga sabjumna lepaga lay hai ko aduga maje phasigi kongoi hukchan bire hukchan laga pung ama dagna yan kanda pung ama examine tawre pung manga da bir Tikendrajit leitre ena hek khaiba mikup che stage tilami ba phingong che pa ima ibien mayam lising ipan busna kappan moi mamang dane kappan law gi makon je nen nen le ko atop lai ama khara dana mu Tikendrajit ka thangal jane ngasi akoi phasi ta umata makok chida pi amu upodo adu uptabi da mabani mamai ji onjan na laga phasi ji tauba noina British officer sing manga kaktana hatpa adu noi nungai be yengwai be mongda imai ben myam dugi mamang matada ko athauba ani mamai ji sumain onjan na laga sunglaw law thadana yala thamme sine sigi version am chulay aduna osa swaidane ai chung sing jero kada ai koin uba mogi photo sing se ko ki Tikendrajit ki makhong sida ma ko thori na pullaga makhong ani ma yoning thang ye thang ba ma chung oi thang ba ni sida yoning thang ba se si sumai oi kamai na moi na mi pha gi mo se kamai na to no to moi ni am tam thi ba ai ko ki moi tuhat pa gi mentality amakak manipuri gi athobsing sida leibra kamaina masi tuhat pagi mak natraga suko ngasai gi khoi Tikendrajit gumba kara khoi gi martial kano sing jam haiba sing je moi ajana senadraga di chen gi ni haba gi pakat pasu dum leiba aduka
British na yamna sigi matang yam aggressive way sidi even akoi kangla manungda British ki kano singsina efengi tang kun ga tareta kalam hum ji changjalaga koi ibodo paking ba yepa piran je chingdara kanda union jack si chingalaga kwaili yana na target to je kangla sa ni ko kangla sa si kari gino hay matamna akoi gi maitei gi poya singda akoi gi angobo makok kangla mamang kien gani hairam bagi potuna maram ora kanda akoi British ki kai ma makok sing gi tholai bi i sing do kangla sagi maya ra loi taishan ba ko taishan ba nangi mamang da kien aidi ibodo akoi gi kano se kangla sa se akoi gi puya sing da ibodo nong sa ba ne hai gi tajana ba su lai hai tar ko adana nangi na mamang ga angobu makok kien gani ha do nang full bill tawre aduna nang maya se i taishan ba tar ko British kwai dagi mabunging da ikai ba nungchi ba regi sauning ba ji kangla sa sine ura kanda aduna kangla sa do British na mai thugai ko mai thar thugai adege to ko mana ngasai gi kangla sa gi mamang da British kon kano manga ke ne ha ba lai to adu du karai no na thi bane adu puthoro sine adu gi puthok ta ba gi aji puthok ta ba di matam ni kanam ta lai tre kanam puthok te ning thau lai tre adegi maduda angam mathau lairam ma am du lai tre kanda mi myam je lairam ma je phugat lak pane ba ko British na phugat la ga ngasai gi lai tu puthoro to kanda aduna konung manung lairam ba lai sing tu chong mai tha du ne ko loi mai tha du ne hapta ma hena ko aduna sigi sumagi potam lai banina adegi amarom da somu manga sagi officer manga do musi ramina manipur ji am kanba kari hate kai gum ka de am kanba adugi poto mu singna lei bede gine ba mage ohum de gi sulan da rais mage amada ning de gi lan da ma sudum ya pone ba maram ji matam de manipur gi regular army ji 5000 ni aduga lalup de gi la 13000 ni ko 18000 ni tawri aroi bede mikup de di akoi gi radio da ma ga yawo mai pak pi na tiken de ta nang hayeng wai adu to biro ko lo an sinar mi ka nupi bok to koi lan tho ge na tawro pagi situation hai ta mi amana te ba lan mi do ko adu mo di heavy da taw ga lai ni ko adu mai to dana po me aro to adu tiken de ki po chima di ta seng na British to gi ba po che sima di am soi ha ba gi kano do di ko na nungai ta bu di mai ma ka to we ko na sa ki oza ina ju theng na ba da sa ki original documents masida tiken reject na ma PV statement man PV statement da oza na sa petition na ma yaw he ba do adu aroi ba da adu bi sokte pan ba adu tiken reject se British ka yam na mari ju phaba British na su yam respect over especially Mr. Greenwood na so we am respect over me mo ui mas gi characters adu siga tena tena oza British ki mama gi expedition jinga ade British na sanction bangam da ba yokshan bangam da mafam mayam ma tiken reject ki mating na yokshan bangam gi bagi adu potol loi lai ko aga magi diplomacy do tiken reject ki diplomacy do hayeng tiken reject le British na tong poto yaro do kar maram di British ki ingita sakado no pa na the ba ma te okay ma ki personality du na ma hat ne have it oza yam nuai jeng asi ki 13 August ki tangkak amada marai pak ning bung ne ire pak mushib ne be hai du ne si la ko ma tam Manipur ni am da ire pak mushib ki wakalon ko hanna ba pandam da notice me do ne yam ni to pudun lak se ba khana be pisora si ki kuthang da ire pak ki puari khami ne da bani ire pak chi po ga de ire pak ki ngam kai puari ire pak ki lenga to ki puari ire pak ki am ka thoi ka thoi ba tho ma yang puari me se khami ne da hai ka de ha bi wakalon da notice me do ne pudun lak se be pisora si da sa ga bi ki ne mai fu do sa bo ko na ta ga chari ka ku chari makata na I'm begging you, stop saying I'm fine.